Di na hurang lobi partingkian on, di na rap hundul hita nangkaning. Hupasahat hami do hamuna raja sahuta. Partingkian hupasahat hami raja sahuta nami. Songon i ma, gabe ma. Jadi paima so sahat tu hita na martubu, di hamuna na huparsangapi hami raja ni hula-hula nami dohot tulang nami. Raja nami, sude ma hamu na huparrohi hami, hula-hula nami raja i Raja Marpaung, tulang nami raja i Raja Silitonga, tulang rorobot nami raja i Raja Siahaan, bona tulang Raja Manalu. Hula-hula nami, hula-hula na marhahamaranggi, Raja Silitonga, Raja Lumbantoruan, Raja Marbun, Raja Simatupang, Raja Marpaung, Raja Tampubolon. Dohot hula-hula nami anak manjae, Raja Ompusunggu, Raja Siahaan, Raja Sinaga, Raja Sibarani. Tangkas do nangkaning hupasangap hami raja di hundulan raja nami. Nunga singkop las roha nami di pandohan ni raja ni hula-hula nami di sinamot ni pahompumuna, borumuna raja nami. Asa sisongkon ma hami mangido panuturion. Mandongsi roha ma raja nami hamu hula-hula nami na hugoari nangkaningan. Asa partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Boti ma, boru nami. Parjolo hupasahat hami ma mauliate tu hamuna raja ni parboruon nami, raja na Na uli tulang. Di partingkian na pinasahatmuna tu horong ni hula-hula dohot tulang laho mangido panuturion. Alani loas hamu ma jo hami asa masihormatan hami dohot hula-hula dohot tulang. Na uli. Di hita horong ni hula-hula dohot tulang mangido panuturion sian horong ni raja parboruonta Nababan. Jadi di hita i ma hula-hula Raja Marpaung, hami ma i, tulang Raja Silitonga, tulang rorobot Raja Siahaan, bona tulang Raja Manalu, hula-hula na marhahamaranggi, Raja Silitonga, Raja Lumbantoruan, Raja Marbun, Raja Simatupang, Raja Marpaung, Raja Tampubolon, dohot hula-hula anak manjae, Raja Ompusunggu, Raja Siahaan, Raja Sinaga, Raja Sibarani. Di hamuna, di hita horong ni hula-hula dohot tulang, ise ma sian hita na mangalehon, na pasahathon panuturion tu raja ni parboruonta? Boha, dos ni roha di hita? Sian hami ma horong ni hula-hula Marpaung ate. Mauliate. Jadi di hamuna raja ni parboruon nami, Raja Nababan, tapuji ma Tuhanta di denggan ni ulaonta sian na mula na sogot. Las do roha nami horong ni hula-hula dohot tulang di panjalomuna di ulaonta apala di sadari on. Tung tangkas do hubege hami hamuna na marhula boru, i ma dongan pahundul nami, i ma Raja Barita, dohot hamu raja parboruon nami, Raja Nababan. Masialus-alusan songon ogung masialus-alusan. Denggan hubege hami. Tung malambok pusu do binege agia panungkun ni Raja Ambarita tu hamuna. Hami pe tong songon dongan parhundul ni nasida, tung las do roha nami. Molo sian hami horong ni hula-hula, aek godang tu aek laut, dos ni roha sibaen na laut. Ala denggan do hubereng hami hamu sian, asa balintang ma na gabe tumundalhon dos sitadoan. Tung arimuna na marhula boru ma tong lam tu gabena, denggan ma hamu masipaolo-oloan. I ma panuturion sian hami raja ni boru. Tuhanta ma na mandongani. Horas ma di hita. Jadi mauliate ma, raja nami. Olo, amangboru. Nunga tung tangkas nangkaningan do panuturion na huparsangapi hami raja ni hula-hula nami dohot tulang nami. Nunga sada roha nami dohot pamoruonmuna raja Nababan. Boha raja nami? Huhatahon hami ma. Hatahon da amangboru ma. Gabe ma angkup ni na horas, mauliate ma di Tuhanta. Manang songon dia pe rajanami, di sinamot ni boru ni raja i, parumaennami, parjolo rupia do rajanami. Gabe amangboru. Sisali mangelekhon, hatahononnami ma, di rupia na nidompak ni pamarentanta Indonesia, 40 juta rupia. Dihalashon raja i ma, botima. Mauliate ma amangboru. Na uli tulang. Di anggo au mambege 40 juta on, naeng do tor gabehononku. Alai amangboru, pandohan ni natuatua, gaja inna pinajagaja, duhutduhut do anggo sigagatonna. Raja pe na pinaraja, tong do hasuhuton na mambaen haputusan. Alani i amangboru, santabi manjalo tingki hami asa hupasahat jo na hata i on tu hasuhutonnami. Songon i ma di hamu anggi dolinami hasuhuton bolon. Tangkas do dipaihutihut hamu nangkin pangkataionta dohot raja ni amangborunta. Didok nasida pasahaton nama sinamot ni borunta na naung gabe parumaen nasida, bilangbilangna 40 juta. Jala udut ni pasahaton nasida do suhi ni ampang na opat, todoan pasahatonna panandaion. Alani, ndang pos rohanami manggabehon on raja ni anggi doli. Alani hupasahat hami ma tu hamu, baen hamu ma haputusan. Mauliate ma. Mauliate ma, gabe jala horas di hamu raja ni hahadolinami na huparsangapi hami. Raja ni hahadoli, tutu do i di naung pangkataionta sian nangkiningan. Raja naung pinalotolonami hamu raja ni hahadoli. Raja ni hahadoli, tandokmu do tandoknami, pandokmu do pandoknami. Pos ma roha ni raja i naung hupajolo hami gabe raja jolo, gabehon hahadoli ma. Boti ma sian hami anggi doli. Mauliate. Mauliate ma di hamu amangudanami. Songon i ma di hamu amangborunami marga Nababan. Tangkas nunga dibege hamu songon dia hata ni hasuhutonnami. Alani, sinamot ni borunami na naeng sipasahatonmuna, hugabehon hami ma i rajanami, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Boti ma. Mauliate ma rajanami, mauliate ma i Tuhanta. Mangarade ma hamu rajanami, mansai ro hami na pasahathon, boti ma. Nunga mangarade hami rajanami, ro ma. 10 juta, 20 juta, 30 juta, 40 juta. Mangarade ma hamu rajanami, nga ro hami na pasahathon. Gabe jala horas, nga mangarade hami, amangboru. Pos do rohangku namboru, na malo do ho mamilang, ndang pala bilanganku namboru da. Songon i ma amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Dison hujalo hami do sinamot ni borunami sian marga Nababan. Godangna 40 juta, jala hot ma nasida di bagasan adat. Pasahat hamu ma tu suhut bolon. Mauliate ma di Tuhanta. Tangkas tutu di sadari on, di hamu raja i Raja Marpaung. Di ulaonta nunga taihuthon sian manogot ni ari sahat tu botari on. Tangkas ma hamu na gabe haha parhundul nami, dung beremu na gabe hela nami, jala sisada boru ma hita boru nami na gabe borumu ma di hamu haha parhundul nami Marpaung. Molo adong ulaon di hami, hami ma di jolo, hamu ma di pudi. Molo adong ulaon di hamu, hamu ma di jolo, hami ma di pudi. Molo di jolomu boru Marpaung ma borunta i, sisada boru ma hita, songon nidok ni natuatua, hot pe jabu i hot marbulang-bulang, sian dia pe bere i mangalap boru, na hot do i boru ni tulang. Di hamu haha parhundul nami Raja Marpaung, adong do dijalo hami sian raja ni pamoruonta, i ma parjambaron. Pasahaton nami ma parjambaron tu hamu songon jambar, sisada jambar hita. Pasahat hamu ma parjambaron tu nasida. Tanggo-tanggo na bolon ma on, tanggo ma partuturonta sian on sahat tu ari na mangihut. Jala dipasahat, dijalo hami do tuak na tonggi, tuak tangkasan, tangkas ma tutu partuturonta di hamu haha parhundul nami Raja Marpaung. Godang do dipasahat raja ni pamoruonta tu hami songon sinamot. Pasahaton nami ma tu hamu haha parhundul nami Raja Marpaung. Sinamot ni borunta, pasahat hamu ma. Asa rap ma hita nampunasa sinamot ni borunta. Uli jala las ma rohamu manjalosa. Antong, songon i ma hata sian hami, pasahat hami partingkian tu hamu. Tapuji ma Tuhanta, apala di denggan ni ulaonta di sadari on. I do tutu tingkosna di hamuna mulai sadari on. Di na mamungka bere nami mangalap borumuna, boru Ambarita. Boru Marpaung ma antong di huta nami, boru Ambarita di hutamu, sisada boru ma hita di sadari on. Di na ro hamu mandapothon hami, diboan hamu do tutu tanggo-tanggo na godang. Asa sisada jambar hita mulai sadari on di partuturonta, songon i nang tuak tangkasan, tangkas ma partuturonta. Molo adong ulaon di hami, hami ma i jolo, hamu ma di pudi. Molo tung ulaon di hamu, angka partubu nami Ambarita, hamu ma di jolo, hami ma di pudi. Jadi, mulai sadari on tutu, sisada boru ma hita, sandok ni umpama dohonon nami, hot pe inna jabu i, hot marbulang-bulang. Boru dia pe dialap bere i, sai hot do i boru ni tulang. Alani i, di hamu Raja Ambarita, mulai sadari on, sisada joluk toruan ma hita, Tuhanta ma antong na mandongani, manogu-nogu hita, denggan ma hita rap manangiangkon, asa anggiat bere borunta on gabe jolma siajari, sioloi ajar, takut akan Tuhan. Tuhan ma na mamasu-masu. Boti ma, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat tong ulaonta on, jala dipasahat hamuna sudena, sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma hita didongani Tuhan. Amin. Horas. Musik. Laengku dohot ibotongku. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di naung manjalo pasupasu parbagason ni anakhonta sian jolo ni naposona di gareja. I ma anakmuna na gabe helanami jala borunami na gabe parumaenmu. Dison lae, ro do hami pasahathon ulos pansamot. Sai godang ma pansamotan di hamu laengku, laho marmudumudu angka pinomparmuna, tarlumobi ma tu helanami dohot borunami. Ulos pansamot on mardongan ma dohot ulos pargomgom. Sai pargomgom ma ho ito di parumaenmi, ajarajari ma denggan asa gabe sada ina na uli i di jolomuna, siboan las ni roha dohot siboan dame. Sai ulos na ganjang ma on, jala ulos sitorop rambut. Sai ganjang ma umurmuna lae dohot hamu ibotongku. Torop do pinompar, asa songon nidok ni situatua do ma dohonon, andor hadungka ma inna tombutogu ni lombu, andor hatiti tombutogu ni horbo. Penggeng sarimatua ma ibotongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ma, sahaton nai ma ulos on tu hamu asa dohonon ma muse, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai leleng ma hamu ibotongku dohot laengku mangolu sahoras-horas. Las ma rohamuna manjalo. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae simasapon, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoanku Tuhan, marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helangku, borungku nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Horas. sambil bernyanyi. Horas. Boleh kita berikan tepuk tangan kepada kedua mempelai. barita ma donganmu mamolus ngolu on. Borhat ma dainang, asa horas hamu nang nami nang na tinggal. Unang pola marsangkot. Ai dibutuh au ro. Sirang pe sian ho. Tondingki tumongkop ho. Leleng ma dainang. Unang sai suman tangis ho martutup hian. Horas ma dainang di tonga dalan nang dung sahat ro di huta. Unang pola marsangkot. Unang pola marsangkot. Sude. Ai dibutuh au ro. Sirang pe sian ho. Tondingki tumongkop ho. Luar biasa. Leleng ma dainang. Suman tangis ho martutup hian. Ingot partangiangan, asa horas hamu nang na tinggal. Ingot partangiangan, asa horas hamu nang na tinggal. Martobat jo sude. Orang tua semua mendoakan supaya kalian tetap dapat menyanyi, selalu bersatu hati di dalam apa pun, dalam suka ataupun duka, segala keputusan harus diambil bersama ya. Dan juga sebagai orang tua, ya, harus diingat atau apa yang diajarkan oleh orang tua, jadi sama suami ya, kami ya, harus mengikuti apa yang selalu di sini. Bapak, ya, untuk memberikan sehat bagi semua Tuhan yang selalu menyertai kalian di dalam hidup. Jadi, Bapak Ibu, namun di sini satu berkenan. Ya, sangat kami berkeluarga, saya sangat mau berkeluarga, sangat berkeluarga. Referen, musik. Musik. Ai, ibu do au ro. Unang pola marsangkot tibu do ahu ro di sirang pe sian ho, kondisi Horas. Mauliate di Amang Tagor. Oke. Perwakilan saja, perwakilan. Tolong dipandu penari, penari. Sudah? Perwakilan saja. Baik, silakan berputar. Sudah tulang ya? Masih Bapak Sohana. Oke. Marsipapos. Hita na dua rap sauluna. Marsipopos rohana hita. Hita na dua hasian. Dung so jadi siak hita, so sinirang ni hamatean. Ditumpahi Tuhan i ma. Mauliate ma di Tuhanta. Ala tongtong hita diramoti jala dipasupasu di na patupa ulaonta hita di bagasan sadari on, amangboru dohot di namborungku. Dison ro do hami hulahulamuna Ambarita Raja. Di singkopmi, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon, ianakkonmuna naung gabe helanami, borunami naung parumaenmu. Antong amangboru, ro do hami dison naeng pasahathon ulos tu hamu amangborunami, ulos pamarai. Asa dohononnami ma antong amangboru, sai Tuhanta ma saluhut na manggomgom di na angka na taparsinta. Amangboru, songon hata ni natuatua na mandokkon, asa andor halungka ma inna togutogu ni lombu, ratiti ma antong togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu antong amangborunami, paihutihut pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma rajanami. Antong amangboru, pasahatonnami ma ulos na ganjang sirambo on, ulos na hapal on tu hamu. Asa tung ganjang ma umur antong di hamu, jala hapal ma angka pansarian tu hamu. Sahat ma ulos on tu hamu amangboru. Asa tinarik ma inna solu tu bontean, sahat ma tu Tigaras di horong ni bulan. Sahatonnami ma antong ulos on tu hamu, asa sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, sahat ma nang tu panggabean. Emma raja. Parmusiknami. Baen hamu padanoi. Borunami. Dison ro do hami tulangmuna, bere pasahat ulos simanggokhon. Asa dohononnami ma antong songon hata ni natuatua, asa lomak ma inna silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe antong hamu mangalangka, tu dia hamu dapot pansarian dohot pansamotan. Asa tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Tongtong ma hamu antong tubuan anak tubuan boru, Tuhanta ma antong na pasauthon jala na mamasumasu. Parmusiknami. Songon i ma di hamu amangborunami, dison ro do hami hulahulamuna Ambarita Raja laho pasahathon ulos. Ulos on holan parhitean do on pintapintanami tu Amanta Debata. Amangboru, dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do antong silehon tu halak i, saluhut ma hamu diparorot. Pasahatonnami ma ulos on tu hamu, sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala tongtong diramoti Tuhan. Parmusiknami. Songon i ma di hamu pamoruonnami raja i Nababan. Di ari na uli, di ari na denggan di bagasan sadari on, dison ro do hami hulahulamuna Ambarita Raja pasahathon ulos. Parhiteannami do tu Amanta Debata. Sai ganjang ma umurmuna, torop pinompar di hamu, hapal nang angka pansamotan di naeng siulahononmuna. Asa dohonon ma, eme sitambatua ma parlinggoman siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas ma hita on diparorot. Emma tutu. Parmusiknami. bagasan las ni roha. Ulos na ganjang amangboru namboru, asa ganjang ma umurmuna tu joloan on marhitehite tangiangnami hulahulamuna Ambarita. Jala ulos na hapal. Hapal ma antong di hamu angka pasupasu ni Debata di bagasan tangiangta saluhutna. Jala sitorop rambu, sitorop pinompar ma hamu tu joloan on. Amangboru, parhitean do angka ulos on marhite angka tangiang na marlapatan do i holong ni roha di hami hulahulamuna tu hamu amangborunami. Asa pasahatonnami ma songon umpasa ni natuatua na mandok: Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, sude ma hita diparorot. Amangboru, dohononnami songon umpasa ni natuatua na mandok: Sahasaha ni solu inna sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sai sahat jala leleng ma hita mangolu, sahat tu na gabe sahat tu na horas, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Gapenta musik. Baen damang musik. Mauliate ma tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, sahat di bagasan tingki on, tongtong diramoti Tuhan hita marhahipason jala di bagasan las ni roha. Dison hami ro sian hulahulamu Ambarita Raja pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamu punguan ni Ompu Sangga. Dison na sihamauliateonta tarlumobi di hamu pengurus ni Ompu Sangga. Taboto do silojaloja do anggo angka pengurus. Alai marpos ni roha ma hita tu Amanta Debata, tetap semangat jala dipargogoi Tuhan ma manang tu dia pe hamu na laho mangalangka. Asa songon nidok natuatua ma tong dohononnami: Ganjang aek ni bondar, bagas aek ni sumur. Pangidoannami tu Amanta Debata, sai sitorop pinompar ma hamu jala siganjang umur. Asa pinantik inna hujur di jolo ni tapian, manang tu dia hamu pangalangka, tarlumobi ni punguan pengurus Ompu Sangga, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu. Pasahatonnami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu on. Songon nidok natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Amanta Debata do na mangalehon hahipason, saluhut ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Parmusiknami, baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta, di amangborungku dohot angka namborungku. Dison ro do hami hulahulamu sian wilayah Timur Sada. I ma naeng pasahathon ulos, ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma antong umurmu, amangboru, dohot hamu namborungku. Torop pinompar. Jadi, on pe naeng pasahatonnami ma ulos on tu hamu, las ma rohamuna. Jadi songon dohonon ni situatua ma dohononnami. Andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nangnang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siboro. Tuhanta do silehon tua. Sude ma hita diparorot. Ima tutu. Ima rajanami. Sahatsahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Naeng pasahatonnami ma ulos on. Sai sahat ma hita tu parhorasan, songon i nang tu panggabean. Ima raja i. On pe parmusiknami, naeng pasahatonnami ma ulos on. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Dia ma amangborungku, dohot namborungku. Dison ro do hami hulahulamu sian wilayah Timur Sada. I ma naeng pasahathon ulos, ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma antong umurmu, amangboru, dohot hamu namborungku. Torop pinompar. Jadi, on pe naeng pasahatonnami ma ulos on tu hamu, las ma rohamuna. Jadi songon dohonon ni situatua ma dohononnami. Andor hadungka ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nangnang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siboro. Tuhanta do silehon tua. Sude ma hita diparorot. Sahatsahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Naeng pasahatonnami ma ulos on. Sai sahat ma hita. Nunga mangarade amangboru. Nunga mangarade be hami rajanami. Songon i ma di hamu amangborunami, punguanmuna Borsak Mangatasi, Nababan Sebekasi. Las rohanta di sadari on di na mangulahon ulaon pesta adat hita, pesta unjuk. I ma di hamu na pangolihon anak, hami na pahutahon boru. Anggiat ma di las ni rohanta i, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna tu hita. Sadari on amangboru, di las ni rohanta, ro do hami sian punguannami Parsadaan Pomparan Ambarita Raja se-Jabodetabek. Ima rajanami. Di na laho pasahathon tangiangnami dohot las ni rohanami di ulaonta sadari on, marhite ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pinta tangiangnami tu Amanta na martua Debata, anggiat ma hapal pansamotan di hamu saluhutna pomparan ni amangborunami, dapotonmu sian Tuhanta di ariari na mangihut. Ima raja. Ganjang ma barita gabe, barita horas di hamuna saluhutna di na mangihuthon ariari tu joloan on. Jala torop maribur ma pinomparmuna di ari na mangihut sian sundut na manguduti. Amangboru, dohononnami ma, songon nidok ni natuatua, tampunak ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pandingdingan. Horas jala gabe ma saluhutna hamu pomparan ni amangborunami, Borsak Mangatasi Nababan, ala tangkas do hubereng hami hamu marsipairingiringan. Ima tutu. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do antong ianggo silehon tua, luhut horas ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. On pe pande musiknami. Ala na naeng pasahathon ulos ma hami tu punguan ni amangborunami, Borsak Mangatasi Nababan Sebekasi, bahen damang ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma. Ya. keluarga besar Ambarita yang dari Sirait Uruk. Plus di belakang nanti semua keluarga Ambarita yang ada di Jabodetabek. Di sini kita bersukacita, berterima kasih kepada Tuhan, acara demi acara bisa berjalan dengan baik sampai sekarang. Doa kami dari orang tuamu, ompungmu, abangmu, paribanmu semua, ya. Jadilah kalian berpengharapan terhadap Tuhan, supaya doa dan harapan kami menjadi keluarga yang bahagia, ya. Seperti khotbah tadi di gereja, yang sehati, sepikir, satu tujuan, ya. Doa kami juga, semoga kalian cepat dapat momongan. Ya lah ya, do itongku ate. Jadi tu hamu pe bapatua inangtua ya. Au sian tingkat anak mewakili ma ison sude. Tangiang nami ganjang ma umurmu di bagasan hahipason. Songon na taparsinta hatop ro di andorra lae dohot ibotongku. Ate, las ma rohanta di ulaonta sadari on, tapuji ma Tuhanta, sidok mauliate ma hita di sude angka pasupasuna na nileanna. Songon na didok ni umpasa ma dohononku tu ho lae ibotongku. Pinantik inna hujur di dolok ni tapian, manang tu dia pe lae dohot ibotongku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na mangalean tua, horas ma hamu na dua diparorot. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na torop, sitorop rambu dohot ulos herbang. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Bah, dia amang tua, langsung ma. Jadi, parmusik nami, ala naeng pasahathon ulos ma hami, sian hami tingkat na tua-tua, ompung, pariban, sude ma ison angka na marholong ni roha, tu lae dohot iboto nami. Baen damang ma musik Mars Ambarita, mauliate. Habis i diding. daon nang di hagabeon. Tardok ma i raja na sangap na tarbarita jala serep marroha. I ma Ompunta Ambarita Raja. Huta Ambarita do na pinungka ni Ompunta i Ambarita Raja. Na sian i do laho mangarera torop angka pinomparna i sahat tu desa na ualu i. Nang tu sude buat portibi on. Sai solu ma Ambarita Raja, anak ni ompunta i si Lau Raja. Malau Raja ma i siangkanganna, Manik Raja ma i sipaidua, Gurning Raja ma i siampudanna. Marsada roha sude pinomparna i. Dua do anak ni ompunta Ambarita Raja i. Di Lumban Bea ma i marhuta siangkangan i. Siampudanna i marhuta ma di Lumban Sining. Marsada do sude sada ulaon di paradaton i. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. I do tona ni ompunta i Ambarita Raja i. Musik senang. Hidup Ambarita. Jangan lupa. Huta Ambarita do na pinungka ni ompunta i Ambarita Raja. Na sian i do laho mangarera torop angka pinomparna i sahat tu desa na ualu i. Nang tu sude luat portibi on. Sai tolu ma Ambarita Raja, anak ni ompunta i si Lau Raja. Malau Raja ma i siangkanganna, Manik Raja ma i sipaidua, Gurning Raja ma i siampudanna. Marsada roha sude pinomparna i. Dua do anak ni ompunta Ambarita Raja i. Di Lumban Bea ma i marhuta siangkangan i. Siampudanna i marhuta ma di Lumban Sining. Marsada do sude sada ulaon di paradaton i. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. I do tona ni ompunta i Ambarita Raja i. Marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. I do tona ni ompunta i Ambarita Raja i. Jadi kita menuju Simalungun ai. Bintang. Jongki Sitorus. Asik. Martali pancing. Rhoma Irama. Nara di Bihar. Horas, horas, horas. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu amangborunami Borsak Mangatasi Nababan. Tangkas nangkin songon na huhatahon hami, molo na pasahathon ulos herbang, holan apala hasuhuton bolon i ma. Sian hami na marhahamaranggi parsadaan pomparan Ambarita Raja rap dohot raja ni boru, pasahatonnami ma ulos tinonun ni ama. Alani, dung dipasahat hami annon ulos tinonun ni ama, singkopannami ma i annon ulos sian punguan. Alani, molo boi marpangidoan hami disan, baen hamu ma jo ingananna, las dung boi dung punguan on, tangkas do i pasahatonnami, hu borunami dohot helanami do i, asa nasida ma annon manuhor di onan ulos na lomo ni rohana. Alani asa boi denggan hupasahat hami, ganti hamu ma jo ingananna i, secara simbolis pasahatonnami do annon i tu borunami dohot helanami. Songon i do na masa di hami marga Ambarita di Jakarta. Mauliate ma. Jadi songon i ma di amangudanami dohot inangudanami. Amanguda niba, ama ni Pasha. Las ma roham nunga mardalan be ulaonta sian na mamuhai nasogotan sahat tu tingki on. Sude boi mardalan denggan on, ndang ala ni gogo dohot pambahenanta. Tung holan asi dohot holong ni Tuhanta do marhite tangiang na tapasahat tu Tuhanta. Asa dohononnami ma tu ho di las ni rohami amanguda, andor hadungka ma inna patogutogu horbo, andor hatiti ma inna patogutogu lombu. Nangnang ma ho sahat tu saur matua, paihutihuti anakhon do angka pahompu, sahat ma ho tu na marnini, sahat ma ho tu na marnono. Te amanguda, eme sitambatua ma inna parlinggoman ni anggo siboro. Debata do i anggo sipasahaton tua, luhut horas ma hita diparorot. I ma hatanami tu hasuhuton amangudanami ama ni Pasha. Buat hela kami. Buat hela kami dan boru kami. Lihatlah bagaimana sukacita hari ini atas berkat Tuhan di hari pernikahan kalian. Ya, pesan kami, pesan hamba Tuhan yang telah memberkati mereka, memberkati kalian berdua tadi pagi, Itulah menjadi landasan untuk boleh kalian menjalani keluarga. Percaya kata orang pintar, keluarga adalah permasalahan. Tapi kita sebagai orang percaya di dalam Tuhan, boleh ada masalah, boleh ada tantangan. Kalau kita berserah kepada Tuhan, Tuhan yang memampukan, Tuhan yang memberkati, semuanya itu boleh berjalan dengan baik, ya. Itu doa kami, itu pesan kami. Kalau kurang mengerti umpasa ini, nanti boleh tanya ama bapa uda, ama bapa, ya. Ya. Hata ni umpasa na mandok, di ginjang ma inna arirang, di toru ma tong ianggo panggomgoman. Parsaripeonmu ma na so ra sirang, hot ma hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu, raja. Tubu ma inna tambisuk di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma inna sahat tu sarimatua. Solu sahat tu bontean. Pasahatonnami ma annon singkat ni ulos tinonun ni ama tu hamu. Sahat ma hita tu panggabean, saur ma hita di bagasan parhorasan. Emma rajanami. Parmusiknami, naeng pasahathon singkat ni ulos hami, ulos tinonun ni ama tu hela dohot borunami. Asa las rohanami saluhutna, baen ma jo endena, Beringin sabantona, las padomu ma sidoli parjalang. Mantap, baen tompul. Do parbue ni holong. On ma ulos sian punguan ni Ambarita Raja se-Jabodetabek. Amang hela dohot ho boru, gomos do dohonon nami tu hamu. Molo tung di dia pe sogot hamu maringanan di Jabodetabek on, hatop hamu ro pasurathon keluargamu tu punguan ni Ambarita Jabodetabek. Ambarita Jabodetabek adong do 17 sektor. Hatop hamu mandaftar da, asa boi gabe martamba-tamba angka las ni rohanta. Da, i ma sidohonon nami. Jala panimpuli ni i, nangkin tangkas huhatahon hami, hupapungu hami do nangkin di bangkul disi ganti ni ulos, ulos tinonun ni ama. Ho ma boru na mamillit ulos. Ya, engkaulah yang pilih ulos nanti ke onan yang engkau suka. Songon i ma na masa di Ambarita on, laho di ho do on. Da, ulosmu do on, ganti ni ulosmu do on. Gomos do dohonon nami. Ndang na gabe manumpahi ulaon i, alai ulosmu do on inang da. Alani las ma roham. Parmusik nami. I ma sian hulahula anak manjae sian lae nami, Lae Siria. Denggan do hubereng hami sanangkin hamu jala kompak. Asa dohonon nami songon na nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma na marhahamaranggi gabe molo dung olo hamu marsipaolooloan. I ma hata pamungka sian ahu, alai songon do tu lae na kandung, hupasahat ma tu nasida. Jadi untuk lae kami terkasih Bapak Ria. Jadi terima kasih atas undangannya. Kami datang sebagai tulang di sini. Tulang hulahula lah, hulahula anak manjae. Jadi untuk lae terlebih khusus dan ito kami, selamatlah bagi kalian, mudah-mudahan keluarga terberkati dan baik dalam keluarga maupun dalam pekerjaan di dalam Tuhan. Demikian juga untuk keluarga besar namboru sama amangboru di sini, terberkati dalam Tuhan. Terlebih khusus untuk pengantin, kami lae kandung dari Bapak Ria. Waktu bapakku masih hidup, jadi mertuanya Lae Ambarita ngomong ke aku, bukan ngomong, cerita kami. Ini cuma pesan ya, karena baru pengantin. Jadi dalam adat Batak, yang diberikan oleh hula-hula atau dari pihak Ambarita saat ini hanya dua. Satu, apa namanya, Lek? Daong, yang ini. Sarung, ya kan? Sarung atau mandar. Yang satu lagi, ulos. Mandar itu hanya diberikan kepada laki-laki. Kalau ulos, untuk kalian berdua. Pesan bapakku atau tulang daripada, sorry, mertua daripada Lae. Jadi, perlu kiranya dipahami nantinya bahwa ulos itu bertanda bahwa kalian berdongan tubuh lebih banyak lagi. Kalau untuk mandar udah jelas, harus bertugas ya, Lek. Ya, di nanti ulaon Ambarita. Mungkin itu kata tambahan, kata dari aku, penutup dari parhata kami. Selamatlah untuk kalian dan terberkati dalam Tuhan. Nambahi sedikit, sai pasahat Tuhan ma songon na nidokkon ni umpasa on. Arirang ma di ginjang, di toru na panggomgoman. Badanmu ma tong so ra sirang, tondimu sai tong marsigomgoman. Eme sitambatua ma parlinggoman, dengke na mokmok. Debata do na martua. Tongtong ma hita on saluhutna di parorot. Asa tubuan lalan, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, asa adong donganmu sahat tu na saur matua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahaton nami ma ulos na ganjang sitorop rambu on, ganjang ma umurmu, torop ma nang pinomparmu, sahat ma hamu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami, ala naeng pasahat ulos ma hami, baen ma marolop-olop. Jadi parjolo ma marende bapamuna manang na laho pasahathon ulos. Parjolo marende, baru pe annon mangkatai. Ini Tuhan yang bekerja untuk kalian berdua. Saya sebagai tulang rorobot, luar biasa, cuma enam sebenarnya jatah kami, tapi datang 12. Hebat kalian, hebat. Saya sebagai seniman bangso Batak, selalu membangun, selalu orang Batak itu keren. Saya membuat, ciptakan lagu Tangiang ni Dainang. Tangiang mamak lah ya, boru Junta ya. Boru Junta yo. Baru pertama ini kita ketemu boru, ate. Iyo, coba, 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 coba. Oke. Tangiang ni Dainang. Na parjolo, mauliate ma tu Debata Jahowa pardenggan basa, ala asi holong ni rohana tong di hita. Boi hita pajumpang bohi di bagasan sadari on, keluarga besar Nababan, suang songon i keluarga besar Ambarita. I ma tong na taboan nang tu bagas ni joro ni Debata, laho marhatindanghon pardongansaripeon, boru ni huria i, anak ni huria i. Sian hami ro ma nang hulahula tulang rorobot Tampubolon. Di amangboru nami dohot namboru nami, torop do hami dison tulang rorobot, i ma tulangmuna Tampubolon na sian Meat Hupadalu. Las roha nami di undanganmuna. di hamuna amangboru, namboru nami, dohonon ma antong tu hamuna saluhutna. Balintang pagabe ma na tumandolhon sitadoan, arimu tangkas gabe. Di na marhahamaranggi, marboru, ai nunga rap sauduran hamu di na laho mangadopi pesta ni ibebere nami. Ima tutu. Asal ma dohonon hata ni situatua, andor hadungkang na togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma hamu. Saluhutna amangborungku, namborungku, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Mauliate ma di hasangaponmuna. Songon i ma nangkaning untuk ibebere kami ya, dohot lae nami, tangkas do nangkin diendehon. Cinta ni mana de? Tangiang ni dainang. Nangkin diendehon tu boru panggoaran. Jadi kalau bahasa Indonesianya kasih ibu, ya. Jadi kami sangat senang di hari ini, kami turut bersukacita atas pernikahan kalian berdua. Mungkin ada kata-kata yang indah ya, mungkin ada rencana kalian mau bulan madu ke Kota Bali. Jangan lupa mampir di Kota Pasuruan. Kita meminta kepada Tuhan, anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Ima raja. Tutu. Asa ma lomak inna silinjuang, lomak ndang binaboan, tu dia be hamu mangalangka, tusi ma dapotan. Ima raja nami. Jadi songon hami pasahathon ulos na hapal, ulos na bidang, ulos sitorop rambu. Hapal ma pansarianmuna dua te, bidang ma pengetahuanmuna, marurat ma hamu tu toru, mardangka ma inna tu ginjang, marbunu jala marparbue na lumeat. Dison pasahaton nami ulos na bidang, ulos sitorop rambu tu hamu saluhut, tu hamu na dua. Asa ma dohonon hata ni situatua, sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos na hapal, ulos na bidang, ulos sitorop rambu, asa sahat ma parsaripeonmuna tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima raja nami. Pande nami Bapa Uda Sitompul. Baen ma marolopolop tondingki. Baen damang, baen damang. Mungkin ndang apala tangkas be itanda hamu, alai anggo anggimuna simalon dohot namboru, tung tangkas do hutanda hami. Jadi on ma haroro nami sian bona ni tulang, lae. Tung mansai las roha nami di las ni rohamuna apala di bagasan sadari on. I ma na manjalo pasupasu ibebere nami Maria Lastiar boru Ambarita dohot oroanna. Mohon parmusik dibereskan suaranya. Jannes Rifai Nababan. Asi ma antong roha ni Tuhan. Dipasupasu ma keluarga ni ibebere nami on. Sebentar, sebentar. Mohon musik dipaberes, aha be? Gabe on na marungut-ungut. Tauduti ma tulang. Mauliate. Jadi di hamuna laenami, ibotonami, tangiangnami tong tu Tuhan, asa ganjang ma tong umurmuna, asa boi hamu na mangihut-ihut angka pinomparmuna. Asa dohononnami ma songon didok natua-tua, andor halungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangnang ma hamu antong patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Demikian juga untuk ibebere kami, keluarga yang baru. Doa kami, kiranya Tuhan memberkati keluarga ibebere kami menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Tetaplah bersandar kepada Tuhan, bangunlah keluarganya di dalam nama Yesus. Jadi, dohononnami ma songon didok ni natua-tua. Eme sitamba tua ma parligoman siborok, Debata do na martua, horas ma hamu diparorot. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu antong tubuan boru, donganmuna saur matua. On pe, naeng pasahatonnami ma ulos siganjang rambu. Asa dohononnami ma songon didok ni natua-tua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, pasahatonnami ma ulos siganjang rambu on, sai sahat ma hamu antong tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Di parmusiknami, ala pasahathon ulos ma hami, baen hamu ma Dalam Yesus Kita Bersaudara. Mauliate. Oke.